ございます。今日が4日目かな、4日目なんですけど、めっちゃ疲れました。でも、まあ、今日も、7時、8時、今8時なんですけど、はい、8時半アニテの時計で8時半で、まあ、とりあえず今から朝ごはん食べて、朝ごはん食べ終わったら、その前言ってた工場に行って、でそこで、洋服 の作りたい洋服の素材とかを探したり、そのカッティングとかを合わせたり、あとはまあパターンとかが欲しかったらパターンも見つけないといけないって言われたので、でもとりあえず最初のところは、無地なものを作りたいので、それだけをちょっと探して今日は工場、制作する工場に行こうと思います。では、朝ごはん食べてきます。We just finished breakfast. Now we're going to the what market is it called again? Hong Jin Bao. きました。ここです。ここ。Yeah. What's this place called? This place is called Jinbao. Apparently, this is where like some of the designer buys their like plain tees and like plain shirts. They can add stuff to it. Okay. But we'll have a look. We might buy some. We might not. When you come to them, there's like these kinds. So like belt strap is right here. It goes in the middle and it comes out again here. It's pretty simple. Like belt strap and pockets here. Mm-hmm. Here. This is my pocket.感じのシルクシャツとかもいいかなと。And then front. Well, Travis, the kicks. There's a stock X tag. There's like off-white tags. Yeah, man. They did a collab. I didn't know that.This destiny, right? Just walked in and saw these two materials, and it goes with the design. Yeah, we found these two, so this can be like. Two doors and two sides. これがこうなって。これがあのさっきのお兄さんが、もうちょっとあのストライプの幅を太くした方がいいよって言われた、幅じゃなくてあのその、まあ、間を太くしあの大きくした方がいいよって言われたので、まあ、こういう感じはどうかなんです、うん、あれまだよ、まだ夏天のまだ冬だよ。それが安いじゃん。This one doesn't look as nice as that one. Ah,对。Oh, maybe because it has silver lining. It's like a... Wait, let's bring that one up and compare it to the thing. I don't know. こういうのもいいかなと、うん、アンディ君が言ってるんですけど、まああんまり想像できないですね。What's this one? This is printed, right? Yeah, but it's like kind of washed out. Washed out. こんな感じです。こんな感じ。Perfect. How's that? That's pretty good, I think. Yeah. That's a polo shirt. Yeah, right.
same. I mean, I wish they had like the wider so we can see the difference. Yeah, but if they don't, then can cool. These ones. Like, it's thin, right? This mm-hmm. one's like more, like, what's the word? Thick. Thick. I think this, like on camera, this looks really good. で、まあ、次は、彼のお母さんが、リンのお母さんが、まあ、タグをね、やってるお店に連れてきてくれました。こういう感じのタグや、それこそこういうブランドのタグとかを、こういうものから、タグを、まあ、こういうものから作れますよって言われたので、ちょっと今タグ選びをしていきたいと思います。まあ、要するにこういうものですね。こういうのとか、後ろにある。こういうタグをここで作ります。Yeah, so I just looked around and I saw like this, which gave me the inspirations of like this looks like a city, like all the buildings and the shadows. So maybe if we do like we launch one in Tokyo, then we can do like this, but Japanese building. When we launch it in London, then we have like the London kind of building.例えばさっき言ってたアイデアなんで彼が言ったアイデアなんですけど、これ例えばビルなんですけど、ビルに見えるじゃないですか。なので例えばこういうビルを、例えばこういう無地のタグに、入れてプリントして、例えば東京で販売するときは東京の例えば背景を入れて、ロンドンで販売する洋服、ロンドンの洋服はロンドンの背景を入れて、でそれで例えばまた香港の場合は香港の背景を入れて、上に自分のブランドを入れたりしたらいいんじゃないかなっていうアイデアにとりあえずたどり着きました。まあまだ他のブランド、他のタグを考えてますが、とりあえず今一番有力なのはこれだと思います。Was that a nice day? That was amazing. That was amazing. How was that day? How was that day? How was that day? How was today? How is today? Just a normal day for this guy. Just a normal day. Yeah, today was great, but I think... We went to, so let's do a summary.まあ今日は、いろいろできて、まあ今日はいろいろできて、すごく充実した一日でした。まあ今日やったことは3つあって、1つ目が、カッティング、まあ、洋服のサイズとかを合わせるためのそのどういう感じで、洋服の幅とか長さとかを決めました。で、素材、まあ工場に行って、友達のリン君の、お父さんの工場に行って、でそこで、いろんなファブリックとかを見て、素材を、まあ、いろんな素材を見て、で、まあ、有力な素材とかも見つけられたので、すごく、楽しかったです。はい。で最後は、タグも見れて、すごく、まあ、タグはそんなに重要な話ではないんですけど、まあ、個人的にはやっぱ自分の名前を入れたいなっていう思いがあって、やっぱタグも作るなら一緒に作りたいなってことで、まあ、タグも見れてすごく、なんかボーナス的な感じですごく面白かったです。タグのお店とかの中もすごくいろんないっぱいタグがあって、ですごく、まあ、アイデアがいっぱい思いつきました。おやすみ。で最後に今晩夕食は、この全部をWhat is that? That person is the CEO of the whole company, right? Yeah. 全部、会社全部の、社長さんと、会社のその、so like, part of like, Lin's... No, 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 their partnership. Their partnership. Yeah, Lin 君のお父さんと、もう一人パートナーがいて、
でその人と、お食事をする機会があってすごくいい機会でした。そこで、まあ、いろんなことを話したんですけど、すごく面白いなって僕が感じた、まあ、3つの点をまとめてみました。1つは、まあ、1つ目が、自分なこの人って稲森さん の KDDI の開いた人の本を読んでて、生き方っていう本、まあ、前の昨日もお話したと思うんですけど、その本の中でもすごく自分がいい時はみんなその改善をおろそかにしがちだけど、そういう時こそ改善しないと、状況が悪くなった時に、生きていけないよっていうのを教えてもらいました。まあ、僕も今生き方っていう本を読み始めて Amazon で買ってみてすごく面白いなっていうかその考え方とかいろいろあって、面白い考え方とかいろいろあって面白いなって思ってて、まあ、これからもちょっと読んでいこうと思いました。うん、1つ目がそれで、2つ目が工場ってほとんどが一緒らしいんですよ。その、まあ、運営の仕方とか、まあ、作る洋服ももちろんそのこういうのを作ってくれって言ったらそういうのが出てくるわけなので、まあ、工場っていうのはあまりその一つの工場に対してもう一つの工場がこんな差があるっていうのはあんまりないので、彼が言ってその社長さんが言ってたのが、ほとんどの工場は一緒なので僕は自分がそのどういう人と働きたいかっていう話をしてた時、自分がその信念がある人と働くようにしてるって言ってました。まあ、3つ目の点にこれが、まあ、リンクするんですけど、彼は、まあ、自分の、その細かいことに気を使えて、それと、まあ、自分の、信念を曲げずにその自分らしい、その自分がこれが正しいって思ったことをその他人に影響されずにできる人とが好きですって言ってました。まあ、それも細かいところまでその毎日見てて、彼は毎日その自分の会社の数字を一度は確認するって言ってたので、そういうことをできる人をがやっぱ自分らしい人がいいんじゃないでしょうか。なのでそうやっぱそういう細かいことも確認できててすごくまあきっちりしてる人がやっぱり成功しやすいって言ってました。うん、以上こんな感じです。これが第4日目 Day 4? Day 4, yeah. That was a pretty good day. Yeah. Rate 1 to 10? 10? Every day's a 10. Every day's been a 10, right? Like, yeah, there's, so far. Like, recent... Not so much, not every day. Every day. 毎日いろんなことを学べて、まあ、それこそ自分が好きな洋服に関してなので、問題があるとやっぱり嬉しくなったり、Every time there's a problem, you're like... Yeah. It's kind of... You get excited over it as well.、うん、そうだね。やっぱ問題があった時こそ、なんか自分がその楽しんでるなって思えるようになってきました。すごくなんか昔とはちょっと、まあ、この、まあ、洋服を好きになる前とはちょっと違った考え方ですけど、まあ、そういうなんか逆境がなんか逆に楽しいみたいな感じに思えてきました。まだまだ子供なので全然自分の考え方もまだまだできてないんで、まあ、いろんな人とね触れ合っていろんなコネクションみたいなのを作ってネットワークを広げて、いろんな人とね一度は話してみたりしたらそのやっぱり自分の視野とかも広がって考え方とかも豊かになってすごく、まあ、僕の中では成長できてるなとは最近思ってます。 Like every day we feel like we're growing, like, there's like it's like once we came here we were like before we came hereWe didn't know what we had to do, but now we can see the goal at least, and then we can vaguely see the path towards the goal. Like, I mean, the ultimate goal is to you create. You know, like the step that you have to take, although we haven't done it, and there's gotta be difficulties while you're going through that kind of path, but at least we know step by step what we have to do now. Mm. 洋服とかって全てなんかつながってるらしくて、まあ、店員さんをやってても洋服 そのネットワークみたいなのを全部知れるよってリンクのお母さんも言ってたり、まあ、そういう感じで、うん、最後に一つすごく重要な点を思い出しました。 He said like, it was like in Chinese, I roughly translated it. So he said like, he was like, he started working when he was 14, right? Yeah, definitely. And then he said, at 16, he became the CEO of the company.
So he was like, if you have something you really want to do, there's always a way to do it. So where there's a will, there's a way, kind of thing. He said that. And then that was like something I was like, yeah. If you truly like believe in that, maybe. We don't know because we've never experienced it. He said there's like difficulties wherever you go, but that pain will be minimized if you actually enjoy it. アンディ君が先に言ったことを、その先の道のりは長いですけど楽しんだ方がやっぱ成功しやすいんじゃないかなと、やっぱ成功する時も楽しんだと楽しんでる方が成功しやすいっていうのを彼が言ってました。もう一つは洋服とかって全部つながってるので、まあ、洋服 その例えば古着屋さんの店員さんをやっててもそのフェンディでインターンをしててもその中の構造が見えるようになってくるので、それを通して下からでもいいので、とりあえず下からやってみたら、いつかはそのもし自分に野心があったらいつかは上に登れるよって、社長さんが14歳の時に中国 Where did he come out from? Where to Guangzhou? Just some countryside、なんかどっかの田舎から Guangzhou、 今僕たちがいるところに14歳に出てきて、一番下っ端の、まあ、トイレ掃除とかいろんなことをやって、で16歳になった時に、社長さんになったって言ってたので、すごくなんか僕の中でも説得力があって、すごく勉強になりました。すごくね、最近またなんかモチベーションが上がってきて、どんどんなんかいろんなことをやってみないなって思える一日でした。まあで今日4日目なので明日が最終日です。まあ最終日明日は We're going to studio tomorrow? Yeah, studio and look at more fabrics tomorrow. Look at more fabrics tomorrow. 明日は、まあ、素材をもっと見て、いろんな素材をもっと見て、いろんなファブリックをもっとその触ってみたりして、でどういうのが自分の洋服に合うかを選んで、スタジオっていうのがあるらしくて、まあ、スタジオっていうのはなんか The studios does like it does.Pretty much everything for you. Like you bring your design over, and then they're like, maybe they'll help you to like design it to reality. Okay. スタジオっていうのは要するに、自分が今思い描いてるアイデアをそのスタジオに持っていくと、それを例えば現実化してくれるっていうのがスタジオらしくて、まあもっと深く話すと。その例えば僕が今持ってるデザイン、彼のデザイン帳を、デザイン本をスタジオに持っていくと、ここはこうやってやらないと成功しないよとか、ここはこういう素材を使った方がいいよとか、向こうはその洋服を作るプロなので、そういうガイドラインとか、そのどういう方針でやっていった方が成功、作れる、そのアイテムが作れるかっていうのを、まあ、教えてくれるらしいので、そこに行って、まあ、とりあえず、サンプルみたいなのを作って、we'll make samples there. Yeah. Hope that. サンプルみたいなのを作って、でそのサンプルがうまくいけば、まあ、例えば少量生産してみたりして、またそのどういう感じになるかを見て、でまた決めていこうかなと思いました。はい、以上。今日はおやすみなさい。おやすみ。